Kɛ gbekɛ ni akɛɛ wɔjwa, shi ojwa kpokplonto. Ni Ashitey kɛɛ ebaajwa kpokplonto lɛ, mikɛbaa lɛ ni ejwa. Yao. Yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli. Yao. Migboko miiwie, nyɛmimɛi Gamɛi, migboko. Miikɛɛ lɛ yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli akɛ, kɛ akɛɛ lɛ Mensah Aku, lɛ gbɛ ni kɛkɛ tɛŋ ni wɔmaŋ Ga. Yao, yao, yao. Wɔmɔ lɛ, ni ekɛ bo feɔ buulu anii, ni efeɔ kwashiai anii, ni ejɔɔ gbɔ buulu amɔ kɛ nibii fɛɛ. Jeee daa wɔfo lɛ. Shi wɔje gbɛ wɔbuuu lɛ. No wɔfo lɛ daa, wɔmiibɔ bo wɔŋ. No gbɔ baagbo shwane mlemle. Shwane omanye aba. Nungua fɛɛ Jaasetsɛ Nuumo, miibɔ bo omanye. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, lumɛi ni yɔɔ biɛ fɛɛ, miiha omanye ni miiba omanye hu. Yoo, bɛ kɛ mita biɛ, mita biɛ kɛ mi executives. Akɛ founder, kɛ special adviser kɛha Ga-Dangme Youth Association, Nii Ayi Afetɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Wejo Shifanaa Maŋtsɛ, Oblanta Maŋtsɛ, kɛ president kɛha Ga-Dangme Chiefs and Royal Council. Wɔta biɛ nɛɛ, wɔbɛ biɛ nɛɛ yɛ taflatsɛ miishɛɛ mli. Wɔyɛ biɛ nɛɛ akɛ wɔhiɛ edɔ. Ni mlifu yɛ wɔmli waa. Anɔkwale lɛ mawie, anɔkwale jeee nyɔɔŋ ekome ni. Wiemɔ ko etee nɔ ni taflatsɛ ejeee ŋma. Owula ko yɛ Facebook, social media ni atsɛɔ lɛ Nii Ashitey Kwei. Lɛ ekɛɛ, mi mileee, ekɛɛ radio station ni atsɛɔ amɛ Nak Radio, amɛyɛ Norway. Nɛkɛ owula nɛɛ, ebawieɔ kɛshiɔ Ga-Dangme lumɛi, onukpai pii. Efee akɛ last Tuesday diɛŋtsɛ, ebajɛ Gbese Maŋtsɛ, Nii Ayi Bonte akɛ julɔ ni, eleee lɛ Gbese Maŋtsɛ. Mibrother onukpa Gbɔbu Wulɔmɔ, lɛ hu ebajɛ lɛ, akɛ lɛ hu julɔ ni. Ejɛ Ga-Dangme Nii Ayi Afetɛ diɛŋtsɛ, ewie kɛshi, mitsɔ ewie nibii pii. Ni it's been alleged akɛ lɛ hu enitsumɔ ni etsuɔ ni, ehiɛ oblayei abii, kɛ oblahii abii. Mitsɔ, nibii pii, efee nibii pii kɛshi Ga. Ejɔɔ mɛi. Eshwieɔ tsɛmɛi hiɛ ashi. Shi nɔ ni mibiɔ ji akɛ taflatsɛ, nyɛ fɛɛ ni yɔɔ biɛ, adafitswaa nitsumɔ, no nyɛtsuɔ. Nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛgbɛi eshɛ shɔŋŋ. Shi minako nyɛteŋ mɔ ko ni eba ejɛ lumɔ ko yɛ maŋ jara nɔ tamɔ bɔ ni owula feɔ dã. Mihi Britain kɛtsɛ. Mile journalist taflatsɛ jɛmɛ. Kɛ otee UK bianɛ, Roger, Ga-Dangme fɔmɔ bi ni. Lɛ hu etsu nitsumɔ nɛɛ eko. Nii Osenda Teshie Kpanlogo Mashi, amɛyɛ biɛ, lɛ hu eyɛ ablotsiri etsu eko. Nii Afra Bajo, eyɛ Australia, etsu. Wɔle Ga-Dangme oblahii bii ni taflatsɛ oblayei ni ji nitsumɔ kwraa ni amɛkɛtsuɔ ni amɛkɛkwɛɔ amɛŋamɛi kɛ amɛbii. Amɛbajɛɛɛ lumɛi. Taflatsɛ, taflatsɛ, mɔ ko mɔ ko efeee mla. Nobody is a captain to the law. Nii Ayi Afetɛ wieɔ. His Excellency Nana Akufo-Addo diɛŋtsɛ efeee mla. Mɔ ko mɔ ko efeee mla yɛ Ghana nɛɛ. Kɛ mla mɔ bo, mla emɔ bo. No hewɔ kɛji owula nɛɛ ni ebajɔɔ mɛi, eshwieɔ maŋ hiɛ ashi, mitsɔ nibii pii, enyɛɔ esha, enyɛɔ mɛi atsu mli pictures kɛ, mitsɔ, efee nibii ni yɛ very risky. Ni kɛ awie lɛ mɛi komɛi wieɔ akɛ oo, lɛ ejɔɔmɔ, ejɔɔmɔ ee. Shi wɔteŋ mɛi komɛi ni bata Gbɔbu lɛ, mikɛɛ lɛ akɛ wɔnyɛŋ wɔshi lɛ. Wɔgbeko ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, kɛ mimale lɛ, wɔye yɛ biɛ, wɔŋ nɛɛ baabɔ, miitao wɔŋ lɛ batere mi nɔ ni mawie kɛ mamale lɛ. This week nɛɛ ni wɔwieɔ nɛɛ, mikɛ Gbɔbu Wulɔmɔ, wɔfee wolo, ni wɔmɔ sɛɛ wɔgbɛ naa, ni wɔserve lɛ kɛya court. Because wɔmiitao ni ena akɛ mla yɛ. Kɛ nɔ ni miwie bɛ mli lɛ, lomɔ nɛɛ baalomɔ nɛɛ, kɛ efee lɛ, ebatere mi. Wɔfee wolo mikɛ Gbɔbu Wulɔmɔ, mibrother onukpa, ni wɔkɛ lɛ ya court. Dani kɛ mibrother onukpa ni ebafee mɛni, ebafata he lɛ. Taflatsɛ, mɛi komɛi kɛɛ Ghana mla tsuuu nii. Mi Nii Ayi Afetɛ mibuɔ Ghana mla waa. Mibuɔ police, mibuɔ court waa. No hewɔ kɛ Ashitey Kwei kɛɛ journalist ni, Anas Aremeyaw diɛŋtsɛ kɛ lɛ je po amɛkɛ lɛ tee court, aye sane yɛ court. No hewɔ kɛ Ashitey Kwei kɛɛ journalist ni, ni ele lumɔ ko, ele mɔ ko ni eyɛ juu record lɛ. It's very simple akɛ, kɛ eya mla lɛ fo yɛ. Shi obajɔɔ mɛi, ni ofiteɔ amɛ. Ni it's been alleged akɛ odoctor dɔma audio. Mitsɔ, nibii pii, no onyɛ team, ni etsuɔ nakai nii lɛ. Papa nɛɛ is a prominent person, jeee yɛ Accra, yɛ Ghana. Kpɔ kɛkɛ dã ni afeɔ lɛ efeɔ. Nungua fɛɛ Jaasetsɛ. Etoɔ ni efeɔ mɛni? Ekpaa. Jeee mɔ ko kɛkɛ ni taflatsɛ. Ashitey Kwei ebafee audio. Ni anɔkwale, ni mikwɛ audio lɛ nyɛ, yafo no jɛ ŋmɛɛ mli. Nuumo etswa mi nyɛ kɛɛ ni, ota shɔŋŋ ni anɔ yue ni kɛɛ ni mɛni maya nɔ. Ekɛɛ nɔ ko ni eba, ni mikɛɛ oo, bra nɔ ko nɔ ko. Dani eba send video lɛ makwɛ. Ni tamɔ tsofa naa, ni esend video lɛ mli. Eye 10 minutes lɛ, mɛi bɔ send mɔ. Ebajɛ papa nɛɛ kpɔtɔkpɔtɔkpɔtɔ. Ekɛɛ papa nɛɛ ni ji Nungua Jaasetsɛ. Mɛi pii tsɛɔ lɛ akɛ shi julɔ ni. Ei, Ashitey Kwei, okɛɛ nuumo nɛɛ julɔ ni, ekɛɛ papa nɛɛ julɔ ni. Nungua Jaasetsɛ julɔ ni, kpɔ kɛkɛ julɔ ni. Ataa Odai julɔ ni. Shi julɔ ni. Eju shikpɔji pii yɛ Nuŋua ni efee mɛni? Ehɔɔ. Ŋmɛnɛ ni awieɔ nɛɛ, Asante Quaye akɛtswa lɛ akɛɛ lɛ akɛ nuumo egbo. Ni kɛ okwɛ, ona akɛ eyɛ miishɛɛ mli akɛ nuumo egbo. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ nuumo egbele nyɛ akpɛ nɔ. Kɛ atswa kpee, enɔ bɛ mli. Ekɛɛ nuumo nɛɛ egbo. Kɛ eyi papa nɛɛ bɛ subaŋ diɛŋtsɛ, eyɛ bii, eyɛ wekumɛi, eyɛ suɔlɔi. Eyɛ suɔlɔi. Ni obata maŋ jaa nɔ. Ni okɛɛ egbo, ni onya. Ni otsɔɔ gɔɔ, ni etee efee mli, ni eyahɔɔ, eyahe. Okɛɛ tee eyahe gɔɔ, ni julɔ ni. Ni owie akɛ, ojɛ lɛ aahu. Shi kpaako ni egbo, kpaako obaajɛ lɛ mɔ. Dabi. Nyɛkpako video, mɛni mɛi bo yɛ ni nyɛnako video lɛ. Video akɛbaatsɔɔ nyɛ biɛ. Eje gbɛ ejɛ papa nɛɛ, ni eshwɛ papa nɛɛ hiɛ shi. Policefoi ni etswa, National Security bii ni etswa papa nɛɛ kɛjɛ nyɛ. Ni abi lɛ sane yɛ mli akɛ mɛni eba. Ni ajɔɔ ni egbo, mɛi ni kɛ yafo ba biɛ nɛɛ. Ni Asante Quaye nya akɛ nuumo nɛɛ efee mɛni? Etee hiɛmɛiji abɔɔ mli. Ŋmɛnɛ sane yɛ court. Jeee ni mɔ ko kɛ lɛ tee court lɛ. Mɛi bakwɛ shikpɔŋ ni sane yɛ court. Enyɛɛɛ efee nane. Because ekɛɛ tɔ ni Ga Tɛte kɛtee fã fã ana akɛ mɛni egboko. No ni ekɛ mi wie, ekɛɛ ni, nyɛmi fioo ji mishi sane aha bo. Ni mikɛɛ lɛ akɛ, bra, nɔ ko bɛ ni wɔbaafee. Miitao ni Ga Tɛte kɛtee fã ana akɛ mɛni, Nuumo dromɔ naa, ogboko. Asante Quaye kɛɛ nuumo ejulɔ ni. Ekɛɛ ojotswalɔ ni. Ekɛɛ egbo. Ni ewie aahu ni ebawie Sakumɔ nɔ. Kɛ yifɔ akɛ Sakumɔ maŋtsɛ hu egbo. Lɛ abɛ shika ni akɛbaafu lɛ. Shi nuumo lɛ eyɛ shika. No hewɔ akwɛ ni afu lɛ. Ntsɔ, ŋgba, ntsɔ, eja papa lɛ, ntsɔ, eja lɛ useless. Jeee first time nɛ. Ni mɔ ni sane nɛɛ owieɔ, nɛkɛ Facebook kɛ nibii nɛɛ, nuumo nɛɛ efee nɛkɛ Facebook kɛ nibii nɛɛ. No hewɔ mɛni personal problem okɛ lɛ wieɔ. Shi ni wɔbote mli lɛ, asumɔɔ mɛi komɛi yɛ Nungua, ni amɛ mɛni, amɛwɔlɔ shishi. Shia fɛɛ shia amɛsa yɛ jɛi, ni Kai Mansa mɛni, yɛ jɛmɛ. Kɛ mɛi ni afɔ bo yɛ dani okɛɛ akɛ mɛni, jɛmɛ ofee mɛni ojɛ. Nungua kɛ La ni amɛwie for so many years. Because of Sowah Gbɔbilɔ. Kɛ nɛkɛ Bɔkete La wɛsa ni awie for so many years. Be ni eba nɛkɛ issues ni eba ni etee ba kɛ nibii nɛɛ. Taflatsɛ be ni afee jɛ Nungua. Shi be bɔ mɔdɛŋ ya ni taflatsɛ, La kpa wulɔmɔ ba Nungua. Ni ya ni kɛ Gbɔbilɔ bakpe, ni amɛfo amɛhe. Ŋmɛnɛ La amɛ kɛkɛ Nungua kɛ amɛ yɔɔ jogbaŋŋ. Mɛni akɛba ji hɔmɔ ni afee mɛni? Ahe, ni mɔ ko tsɛ, ni obaashwie ehiɛ shi, ni obaatsɛ gbele kɛfee mɛni kɛha lɛ. Jeee ni migbɛnda, daa, shi kɛ mitsɔɔ nyɛ mɛi abɔ ni papa nɛɛ pay amɛ school fees, mɛi nɛɛ lɛ, ni bo, oshwie ji papa nɛɛ agbo. Jeee julɔ po otsɛ lɛ ee, jeee julɔ ni okɛɛ julɔ ni pɛ ee. Shi okɛɛ taflatsɛ egbo ni onya, Ashitey Quaye. Hey, Charlie, no, Nii Maŋtsɛ, Nii Maŋtsɛ eba live eko. Enɛ message enɛ misumɔɔ ni mikɛfutu wɔ previous show lɛ nɔ. Mifeɔ mafee lɛ separate. Nii Ashitey Quaye nɛɛ Naa Koryɛ TV lɛ nɔ. Nyɛle akɛ mi lɛ, saji ni yaa nɔ yɛ Ga-Dangme nɔ lɛ miwieɔ. Ato mi akɛ shi miba ni mibawie Ga-Dangme saji. Maŋkɛ nɛɛ, akɛ call ko tsɛ mihiɛ. And I'm putting a disclaimer on whatever I'm going to say. I don't know the truth in the matter, but mina information ko. I'm still investigating, but for now, I'm not saying it is true or it is not true. But I just want to, yeah, say a little bit about the information ni mina. Maŋkɛ nɛɛ information ni mina ji Nungua Jaase, ni ji Odai Enoch, ni wɔtsɛɔ lɛ Kpo Kɛkɛ. I mean, minu nɔ ko ni eŋɔɔ minaa. Kɛ mikɛɛ eŋɔɔ minaa lɛ, gbɔmɔ adesa ji lɛ. Even though amɛkɛ wɔ nyiɛɔ jogbaŋŋ, kɛ minu bad story about any of them, I'll feel a little bit pity for them. Aloo minuuu shishi. Minu akɛ etsɔ esɛɛ, but I don't know if it is true or false. Yeah. Any which way, kɛji etsɔ esɛɛ, may he rest in peace. I don't know what to say. Amɛfee a lot, and yeah, amɛfee good things and bad things. I think the bad things ni amɛfee is a lot, and some of us, wɔkɛ amɛ bɛ fine. Wɔnyɛɔ wɔkɛɔ amɛ wɔjwɛŋmɔ. Yes. And for that matter, amɛsumɔɔɔ wɔteŋ mɛi komɛi wɔsane. Mi nɛkɛ amɛsumɔɔɔ misane. Ni sɛɛ nɛɛ, Buko Banku damɔ platform nɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ shi, amɛshi mi, amɛha lɛ. Kɛ nibii, ndɛ ni amɛgba dani amɛwie nakai. Eshɛko 2 months ni afee nakai afi lɛ, I mean, carnival lɛ yɛ Nungua authority lɛ. No kɛji maŋkɛ nɛɛ ni atsɛ mihiɛ kɛ call, ni akɛɛ shi oo, nɛkɛ way ni lɛ, chale. Ebɛ Tso agboko eku yɛ Nungua. Tso agboko eku yɛ Nungua. Kɛji nakai ni. But mina mile akɛ shi last year mli lɛ, agbo egbele tamɔ two times or three times yɛ last year mli. So I'm yet to know whether it is true or false. Yeah. Shi lɛ, be nyɛle, mifa yara awu, even though lɛ wala mli, mifa yara awu, ofee akɛ gbɔmɔ lɛ fa gbɔmɔ lɛ baada fi tsutsu lɛ. Miwie Nungua Jaase. I'm not sure, but it's a breaking news ni mina maŋkɛ nɛɛ, and I'm not too sure about it. I'm still investigating it, but Nungua Jaase ni ji kpo kɛkɛ. Ɛhɛɛ, atsɛɔ lɛ Odai Enoch. Odai Enoch. So that's why I'm here to mibi public, ekolɛ mɔ ko enu, mɔ ko baanyɛ comment akɛ shi it is true, kɛ it's not true, wɔbaanyɛ wɔle. Toibolɔ, enɛ pɛ ni mitao mawie. Nyɛyiwaladɔŋŋ yɛ Nak Radio kɛ TV lɛ nɔ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, bi ni enu kpaa enu kpo. And Nii Ashitey Kwei stands tall always. Yes. Nyɛle nɔ ni mitsuɔ, or based on nɔ ni mitsuɔ, information kɛ leak abaha mi eko. Ni mi ji mɔ ni mafee announcement agbɛnɛ. That's how it goes. Ni mikɛ nyɛ wieɔ, Sakumɔ Maŋtsɛ, ni ji Alabi. Alabi Gbene. Lɛ hu egbo tamɔ 6 months ago. Yeah. Kɛ 6 months jio, 5 months ago. Egbo. Alabi Gbene. No hu, minuko akɛ afee yara. Minuko akɛ afee yara. Shi kpo kɛkɛ yɛ shika. Kpo kɛkɛ yɛ shika waa ni lɛ yara po lɛ, fɛɛ mɔ kɛ jeee ja ahɔɔ shikpɔŋ dã. Eyɛ shika waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Kɛji lɛlɛ ni, jeee ja ahɔɔ shikpɔŋ dã ni abaafee yara. Shi ekolɛ Alabi Gbene yɛ. Ebɛ nɔ ko, esa ni ahɔɔ Sakumɔ nɔ shikpɔŋ ko dã. Any which way. Yes. Oh, okay. No, basically, he was seriously sick and was sent for treatment and medication outside the country. No, the information ni mina, akɛɛ mi ŋmɛnɛ akɛ shi ele mɔ lɛ waa, even nyɛnɔ mɔ ko kɛ lɛ wie on phone. Mɔ ko kɛ lɛ wie on phone. Ni mɔ kɛɛ shi ela, no mli lɛ, ekɛɛ mɔ akɛ shi de kɛ mɔ wieɔ nɛɛ, ebɛ hewalɛ ni eta car mli ni amɛya hospital, according to mɔ ni kɛ mi wie lɛ. No hewɔ bɛ, I don't know. I don't know. But, I mean, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, awie lɛ amɛye saŋŋ, ni amɛfee nibii kpakpa hu saŋŋ, bɛ e organize shows kɛ nibii. Mitsɔ shika nɔ eko nɔ ekɛha, ni boys lɛ kɛfeɔ one or two ko yɛ maŋ mli, kɛji abaafee shows. So, I can say something. At least he has done something good and he has done something bad. Eko tamɔ Nungua Gɔɔ ni mitsɔ ematsu yɛ jɛmɛ. Awɛ, ekolɛ abaaka lɛ, kɛ egbo lɛ, abaaka lɛ, because Gɔɔ eko bɛ, bɛ ja kɛ lɛ tee nakai Oyinyase lɛ, ni afu lɛ jɛmɛ. No Oyinyase lɛ hu lɛ, Oyinyase lɛ, kɛ ahɔɔ Gɔɔ, ni amatsu ema Gɔɔ, no Oyinyase lɛ, wɔsɛɛ mɔ ko baakɔ. Mɔ ko baakɔ Oyinyase lɛ. Chale! Hey, akpɔtɔ nu enyɛ fɛɛ, toibolɔ nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nii Ashitey Kwei yɛ Nak Radio TV lɛ nɔ. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, mi lɛ, sane lɛ, mikɛ mashi kpo, mikɛ eko etee, eko bɛ chop box mli ni mashi. Ɛhɛɛ. Ayaafio pɛ de sane yɛ kotoku mli, no lɛ, magbele naa ni wɔbaajie fɛɛ kpo. Nyɛyiwaladɔŋŋ waa, nyɛ bye bye, Nii Ashitey Kwei, nyɛ bye bye. Miitao mabi akɛ gbekɛ nuu Ashitey Kwei nɛɛ, ebɛ wekumɛi? Eyɛ wekumɛi ei. Be ko anɔ nɔ mɔ ko naabu kɛ toi nɔ, miŋmɛɛ kɛjɛ esa ni agba toi pɛ nu jɛ mli. Ashitey Kwei, mileee ni ejɛ, Nii Ayaafio, mileee lɛ from Adam. Kɛjɛ mibra onukpa Gbɔbu Wulɔmɔ ni batsɛ lɛ julɔ ni mli fu ŋku, mileee lɛ. Ni ŋmɛnɛ eyɔɔ saji ni ekɛ etsɔ ŋgbɛ kɛ nibii, miikɔ lɛ akɛ mibɛ problem. Because ni efee tsɛmɛi etee shi ni etee shi nɛɛ, kpaako mɛi na gbɔmɔ ni mi ni ji lɛ. Shi nɔ ni mibiɔ ji akɛ, Ashitey Kwei lɛ hu taflatsɛ eyɛ wekumɛi. No hewɔ jɛmɔ ni Ashitey Kwei jɛɔ mɛi, mɛi ni efiteɔ, nibii ni efeɔ, ewekunyo ko enaaa ni ebaafee mɛni? Ebaakɛɛ lɛ akɛ owula, be ni oyaa lɛ ehiii. Shi taflatsɛ, mɔ fɛɛ mɔ efee diŋŋ. Awusa lɛ po, ni taflatsɛ akɛ amɛ aŋmɔ agbɛnɛ, ni mɔ ko akɔ amɛ kɛfee amɛbii, amɛna wekumɛi. Etsɛ sɛɛ kɛ nyɛ sɛɛ, mɔ ko eyoko. Ni ebajɔɔ mɛi, ebafeɔ nibii. Wɔkɛɛ, mikɛ Gbɔbu lɛ, wɔkɛɛ wɔfee mɛni? Wɔkɛ eke lɛ. Taflatsɛ, afɔ mi yɛ sɔɔnumɔ ateŋ yɛ Tudu. Miyɛ assembly member yɛ Tudu. No hewɔ kɛ akɛɛ rough, wɔyɛ rough waa. Mifa gbɛ kɛtsɛ, mifa gbɛ lolo. Shi mitsuŋ mɔ ko, mi Nii Ayaafio. Wɔtsuŋ mɔ ko, ni eya attack Ashitey Kwei. Wɔmiitao Ashitey Kwei ana akɛ mla yɛ, ni jemawɔji kɛ sisa yɛ. Mla baayɛ. Kennedy Agyapong, NPP Kennedy Agyapong, e-sue Kevin Taylor yɛ Ghana court. Kevin Taylor, ekɛɛ baa, aye sane lɛ, judgment. No hewɔ Kevin Taylor, anytime ni ebaaba Ghana, judgment baafee, contempt baafee mɛni, ebaamɔ lɛ. Miitao makɛɛ nyɛ akɛ mla yɛ. Nɛkɛ Nigeria nɛɛ, mɛni ji egbɛi, Hushpuppi ji lɛ. Yes. Nɛkɛ shika ni ehiɛ. He's a fraudster. Dubai atee afee mɛni, atee amɔ lɛ yɛ. Kɛ okɛ lɛ baawie diɛŋtsɛ, obaana mɛi fe 1 million. Shi atee afee mɛni, amɔ lɛ. No hewɔ mla yɛ. J. Ashitey Quaye ni eyaa Ghana programs, ni eyaa Hɔmɔwɔ kɛ nibii lɛ, ni ale shia fɛɛ yɛ Norway. Mɔ ni po ni ale shia ni enyɛ shika tsuɔ bo diɛŋtsɛ, ŋmɛnɛ eyɛ jail. Wɔmiitao wɔkɛɛ Ashitey Quaye akɛ efee mla. Ni eta ko wɛ, ebaanu sulu wɛ. Sɛi ko bɛ bibioo, ni jeŋba ko bɛ bibioo. Miitao makɛɛ nyɛ, wɔyei nɛɛ ni ta wɔsɛɛ fɛɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ mli ni papa nɛɛ ha lɛ 1 cedi akɛ eba biɛ. Amɛsuɔmɔ kɛ shihilɛ kpakpa, no hewɔ ni amɛkɛba biɛ. Enɛ po baana naagba ni ji papa nɛɛ ni mɛni, eta shi nɛɛ. Nakai kɛ mɔ nyiɛ shi. GaDangme Youth Association. Ekɛɛ Ataa Afotey ni etee image abɔ, ni mɔ kɛ susuma ato. Nibii pii ni wɔfeɔ, taflatsɛ, amɛwa. Kɛ Ga nɔ ko ni aba, akɛ ogbekɛ nɛɛ nɛkɛ, amɛwa, amɛwa, amɛha scholarship kɛ nibii. Te fɛɛ tɔ tsɔ lɛ julɔ. Te fɛɛ tɔ tsɔ gbele kɛfeɔ mɛni kɛha lɛ. No onya. Ani nɔ ni ofeɔ, ojwɛŋ nɔ ni ebaa affect yɛ ebii ahe, eŋa he, esuɔlɔi ahe. Kɛ papa nɛɛ hi diɛŋtsɛ lɛ, wɔjɛ weku mli. Nii Tettey Ablɔ ni damɔ biɛ nɛɛ kɛ lɛ yaa kɛbaa, Nii Tettey Ablɔ, Nii Tettey Ablɔ. Efeɔ enii direct. Jeee afã kɛ afã. Efeɔ enii direct. Ni ena nibii ni Ashitey Quaye feɔ. Ewekumɛi naa. Mɔ ko ewieee. Shi mikɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛte akɛ, enɛ kɛ Gbɔbu kɛ Ashitey Quaye shɛ yɛ court sane mli. Kɛ nuumo nɛɛ sane nɛɛ ni ebafata he, ni wɔkɛbaafata he. Kɛ wɔ serve ko Ashitey Quaye yɛ court lɛ, Nii Ayaafio efee lomɔ kɛha mi. Nii Ashitey Quaye, ebaa prove, ebaatsɔɔ bɔ ni efee ni Nungua fɛɛ jaasetsɛ tsɔ julɔ, ebaa prove. Bɔ ni Gbɔbu Wulɔmɔ tsɔ julɔ, ebaa prove. Gbese Maŋtsɛ kɛ mɛi komɛi ni ja amɛ, amɛbɛ suit lɛ mli. Kɛ amɛkɛɛ amɛbaa join lɛ, taflatsɛ, wɔbaaha amɛ gbɛ ni amɛfee mɛni, amɛ join. Nii Ayaafio, nibii ni ewie yɛ he, ewie amɛ akpo, ebaa prove yɛ court. Because mɛi ni tswa mɛi, Nii Ablɔ ni ta shi nɛɛ, mɛi po ni tswa lɛ audios ni efee naa mi. Ni abi lɛ akɛ, ade lɛ akɛ Nungua jaasetsɛ asumɔɔ julɔ ni lo. I mean, afiteɔ mɔ nɛkɛ. Otsɛ gbele oha lɛ. Onya, ni o-tarnish reputation. Mikɛɛ Ashitey Quaye akɛ taflatsɛ, bi ni kɛha ni enya wɔ, lɛ hu ewɔ. Now, musu ni akɛfɔɔ sɛkɛlɔ, no ni akɛfɔɔ dɔktafonyo, shi musu kome yɛ nɔ. Miitsɔɔ challenge miha nyɛ. Miitao nɛkɛ mɔ ko baanyɛ akɛɛ mi akɛ ena ni mibajɛ lumɔ aloo politician ko dã. Mile bɔ ni sane yɔɔ ee. Naa Sir John, Sir John, Sir John, Sir John, egbo numɔ kɛ suma to. Akɛ lɛ damɔ adeka mli yɛ shamɔ eshwie. Sir John, no ji court lɛ. Akɛ lɛ damɔ adeka mli efee mɛni, eshamɔ kɛshwie. Afari Gyan, former EC boss, edamɔ adeka mli yɛ jɛjɛ bi lɛ akɛ jeee mɔ kɛ mɔ fɛɛ baanyɛ aya court lɛ. No hewɔ makɛɛ nyɛ mla yɛ. Awie kɛkɛ ee. Awie kɛkɛ. Last Quaye ni ewie, ekɛɛ nuumo nɛɛ yɛ shika waa. No hewɔ lɛ kɛ gbo lɛ yara lɛ, lɛ akɛ abaanyɛ afee. Akwɛ ni aflɔ yɔ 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 yai, ni ekɛ saji aya. Nakai shika ni eyɔɔ, eko nɔ ni akɛbaafata, ni akɛ lɛ baaya court, ni abaagbala lɛ kɛfee mɛni, kɛba. Because for years, ni papa nɛɛ build reputation, Nii Ayaafio. E-build reputation. Ni Ashitey Quaye baanyɛ use seconds kɛ tarnish image lɛ, ebaaa nɔ. Ebaaa nɔ. Taflatsɛ, wɔbaanyɛ wɔface Ashitey Quaye. Shi ni mikɛ Gbɔbu Wulɔmɔ, wɔbɔ wɔji feemɔ pɛ, mi lawyer kɛɛ mi akɛ kaafɔŋ gbee, no hewɔ esane. Efeɔ nibii, ebajɛ Gbese Maŋtsɛ, ejɛ mɛi, ejɛ mɛi. Nɔ ni ayɔɔ ji, it's been alleged akɛ ekɛ blackmail mɛi. Fine, bɛ evidence, fine. Shi nibii ni eba prove yɛ Nungua jaasetsɛ he lɛ, eba prove. Ebaatsɔ in the law of court. Wɔbaa serve lɛ. Ni Ashitey Quaye baatsɔɔ bɔ ni efee nuumo nɛɛ tsɔ julɔ. Shi miitao makɛɛ nyɛ akɛ nuumo lɛ egboko. Ni Yehowa kɛɛ mɛi ji edromɔ naa, eyɔɔ jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ ni wɔta shi gbele wɔsɛɛnamɔ ni. No hewɔ hela lɛ, hela baanyɛ mɔmɔ. Ni eba taflatsɛ ni akɔ obuafo nɛɛ nyɛ hiɛ. Be ni eba, be ni ena. Taflatsɛ afee meeting yɛ, ni eba maŋ ni eba. Nɔ ko gbɛ naa. Ni gbɔmɔ adesa po lɛ, be ni oda bo ofee mɛni, oba shi. Wɔ oblahii abii po diɛŋtsɛ wɔkɛ ŋmɛnɛ wɔmiifee mɛni, wɔmiitsake. Ahɔɔ ni taflatsɛ no nu kplakpa. Afeɔ nɛkɛ. Obajɛ mɛi, obajɛ no nu kplakpa. Ni otsɛ gbele oha lɛ, ni onya. Ejaakɛ mɛi komɛi Nungua ni amɛshishi. Naa, kɛ Gamɛi kɛɛ duŋ yɛ fɛɛ nɛɛ nuɔ shi. Kɛ otee ni asɛɛ duŋ mli kɛjɛ tsɛ lɛ abaafee mɛni, abaana. No hii kɛ yei ni yɛ Nungua ni yɔɔ ni yɛ sɛɛ, wɔmiitao amɛna akɛ amɛle fɛɛ, ole fɛɛ ee. Shi very soon lɛ, amɛ amɛgbɛi baaba. Ni lɛ Ashitey Quaye, oblahii abii kɛ oblayei abii komɛi, ebi ekɛ maŋsɛɛ, ni ekɛ nyɛ ni ekɛfeɔ maŋ nibii ni ekɛfeɔ. Kɛ lɛ wɔkɛ lɛ shɛ court lɛ ta ni agbala lɛ kɛba. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ni lɛ Asitɛ Quaye kɛ lɛ bafee nɔ, bajɔɔ nɔ ko yɛ mɔ ko he. Mi oo, Nuumo oo, Gbɔbu oo, Nii Ablɔ oo, jɛmɛ ni esa ni nakai gbɔmɛi evidence lɛ anyɛ, mɛi baafee mɛni, amɛbaaba. No hewɔ kɛ mɛi le akɛ nibii ni Asitɛ Quaye feɔ, amɛbaajie eko kɛwo Asitɛ Quaye kɛshiɔ mɛi komɛi ni amɛyɛ maŋsɛɛ, amɛmale. Kɛ Asitɛ Quaye sane lɛ je shishi nɛkɛ kpaa, amɛbaafee mɛni, abaa invite amɛ. Shi miitao makɛɛ mɛni, nɛ nu a, mɔ ko anu, ni mɔ ko anu, ni akɛɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ, nɛ tabi yɛ, taflatsɛ, Nii Ablɔ, mi diɛŋtsɛ select press bii ni amɛfee mɛni, amɛba. Ejaakɛ nɛtɛ mɛi komɛi yɔɔ nyɛ yɔɔ waa, ni lɛ akɛ baaya viral. Be ni kɛjɛ nyɛ nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ Nuumo nɛɛ egbo lɛ. Nakai nɔŋŋ miitao ni ana eya akɛ efeko mɛni, egboko. Ni eshɛko ŋa ni edɛŋ baafee mɛni, edɛŋ baadi. Wɔfɛɛ gbele nyɛ akpa wɔnɔ. Kɛ be shɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ ebaakpa wɔ nitso afee mɛni, ebaakpa wɔ. Shi wɔmiibi wala kɛ mɛni, kɛ hewalɛ. Ni eya ni Ga Tɛte kɛ Tɛte fɛɛ ana akɛ Nungua fɛɛ jaasetsɛ, eyɛ mɛni, eyɛ jogbaŋŋ. Ni mɔ ni lɛ lɛ tsɛ, tamɔ bɔ ni aya to kɛ yɔɔ ni yɔɔ kpekpekpe tamɔ JJ Rawlings, jeee nakai eyɔɔ. Nuumo, jeee nakai eyɔɔ. Eyɔɔ mɔ bɛ kpekpekpekpe tamɔ waa. No maybe kɛ yɔɔ afla kɛ Nuumo nɛɛ bɛ. No. Mɛni esa ni ojwɛŋ evil po nɛkɛ? Oshwie ohiɛ shi. Biɛ kɛ maŋsɛɛ. Ofainɛ, mafee wiemɔ very kuku. Shi ni wɔbata, nɔ ni wɔtabi yɛ nɔ kɛ nyɛ. Akɛ Nungua jaasetsɛ egboko. Ni agbɛnɛ, jeee julɔ ni hu. Mabi nyɛ sane. Kɛ lɛ tee Akoto Lante Timber Market lɛ, first lɛ, Obuade Jema gɔŋ ni, gɔŋ ni, tsutsu biɛ gɔŋ ni, cemetery ni. Ni eshɛ jɛmɛ, be ko shɛ government lɛ kɛɛ oo sane, akwɛ ni abaafee ni akɛfee. Mɛi ni amɛshikpɔŋ ni amɛfee mɛni, amɛhɔɔ. Ni ofainɛ bo toi, mɛi ni amɛshikpɔŋ ni amɛfee mɛni, ahɔɔ jɛmɛ shikpɔŋ. No hewɔ suɔlɔi ni sumɔɔ ni amɛhe. No hewɔ kɛ shikpɔŋ ko ka Nungua biɛ nɛɛ, no mli lɛ gɔŋ ni. Tsɛmɛi kɛɛ bianɛ gɔŋ, wɔna kroko. Ao, namɔ mɛi baahe? Ani lɛ ni ejɛ Nungua, eshi ni gbɔ efee mɛni, ebaahe? Mɛni tɔmɔ papa nɛɛ tɔ̃? Mɛni tɔmɔ papa nɛɛ tɔ̃? Ashitey Quaye, mɛi komɛi kɛɛ ojɛ Tema, ojɛ Teshie. Nɛgbɛ, taflatsɛ, gbɛ kpakpa tsɔɔ mama mɔ. Kɛ oba mɔ ko maŋ, obasaa ni aloo ofeɔ mɛni, ofiteɔ nii. Te fɛɛ kɛ mɔ ko build reputation for years, no kɛ one day fiteɔ lɛ. What are you trying to imply? Ni amrɔ fɛɛ mɔ ko ye. Mɛni bɛ ni Agradaa? Miiba manye. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛnɔ bɛ, nɛkɛ ahiɔ maŋ. Ga-Dangme, Ga-Dangme yɛ, no hewɔ naa, eko akɛfã he ŋmɛnɛ. No hewɔ, mita shi yɛ biɛ nɛɛ folo shi amɛ patron ji mi. No hewɔ kɛ nɔ ko, financier as well. Kɛ nɔ ko eba amɛgbɛ ni amɛwieɔ. Jeee akɛ amɛsa gbɛ hiŋmɛi naa kɛmiikpɛtɛ amɛhiŋmɛi naa. Ni taflatsɛ, kɛ gbekɛ ni, akɛɛ wɔ jwa, shi ojwa akpokplonto. Ni Ashitey kɛɛ ebaajwa akpokplonto lɛ, mikɛbaa lɛ ni ejwa. Yao. Yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli. Yao. Migboko miiwie, nyɛmimɛi Gamɛi, migboko. Mile Ashitey yɛ he ko. Mikɛ lɛ kpeko yɛ he ko dã. Mibɔi nitsumɔ kɛjɛ 1985, ni mipue nitsulɔ mli. 1994 mli kɛ ni mifee, miyɛ lɔri, miyɛ shia ni mamɔ mɔ. Mɔ ko ehɔɔ shikpɔŋ yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni shikpɔji ni yɔɔ fɛɛ, akɛ mamɔ shia yɛ nɔ fɛɛ, mihe kɛ shika, miyakɔ. Dani male gɔŋ fɛɛ, eja sane ko ni maŋ sign ha mi dani mibote jɛmɛ, miyakɔ, akɛtee court mli dã. Mi moŋ misɛɛ nyiɛ ni mɛi pii tsɛɔ migbɛi yɛ jɛmɛ, shi bɔ ni ayɔɔ jeee nakai. Ni mikɛɛ lɛ yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli akɛ, kɛ akɛke lɛ bɛ Saku, lɛ gbi ni kɛkɛ tɛŋ ni wɔmaŋ Ga. Yao, yao, yao. Gbɔmɔ gbo lɛ naa bo egbele. Yao. Shi mɔ ko ni nyiɛ naa ni bo egbele lɛ. Yao. Mile akɛ, Asɛndua, ni etɔ mɛi bu ni eshɛko enɔ egbeyei. Yao. Asɛndua le ehe akɛ, eti po ni akɛ mabu lɛ, ebaanyɛ ekɛye jaase. Ahu ni mɔ ko jɛ ajiŋwe kɔɔ lɛ akɛ ebaye jaase. Eyeŋ ŋmɛnɛ, ni eyeŋ wɔ. Ejaakɛ protocol ewo eko yɛ ablotsiri. Miiwie nɛɛ nɛɛ lɛ. No hewɔ mikɛɛ nyɛmimɛi Gamɛi fɛɛ akɛ, migboko miyɛ oo. Ni nii aya mada bo shi, ejaakɛ nɔ ni mawie, owie fɛɛ oha mi. Nyɔŋmɔ baajɔɔ nyɛ fɛɛ. Oo, court lɛ wɔbaaya. Mi. Mla yɛ. Wɔ court lɛ wɔbaaya. Kwɛ kɛ o deform mi. Ni agbɛnɛ, mi life o threat oo. Migboko kpɛ gbonyo adeka omɔ. Bo kɛ baba makwɛ fɔ lɛ. Wɔ mi tu mana adeka fɔ lɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ ni etee industrial area, TV Africa jɛ gbɛ. Ini de tsa ya fioo, jɛmɛ ato lɛ yɛ, jɛmɛ maŋtsɛmɛi agɔɔ mli no mli yɛ. Be bashɛ. Ni assembly lɛ kɛɛ, kɛ maŋbii lɛ kɛɛ no, be ni jɛmɛ fee lɛ, bɛ esa ni afee mɛni? Ahɔɔ. Ŋmɛnɛ Syria bii ni afee mɛni? Ahɔɔ kɛha. Amɛsɔŋŋ amɛyɔɔ jɛi. Shi ni Ga-Dangme bii, taflatsɛ, wɔteŋ mɛi pii lɛ, wɔtsɔɔ wɔ, nakai wɔyɔɔ. Ni akwɛ akɛ Nungua nɔ mli lɛ, ni Ga fɔmɔbi ni ewa Ga tɛtɛ kɛ tɛtɛ fɛɛ, taflatsɛ, lɛ, esaaa ni efeɔ mɛni? Ewieɔ nɔ ko nakai. Syria bii ni yɔɔ jɛi, ni ablɔ jɛmɛ amɛtsuɔ nii yɛ. TV Africa jɛi, jɛmɛ afuɔ nii yɛ. Ŋmɛnɛ kɛ okɛɛ miyafo eshwɛ, mikɛ fɔfɔi eyashwie mli ni san nɔ, mileee ni mana ni san yɛ. Ejaakɛ ahɔɔ jɛi fɛɛ. No hewɔ jeee first time ni afeɔ nakai nɔ ko nɛ. Jeee first time ni afeɔ nakai nɔ ko nɛ. Ni obaatsɛ mɔ julɔ. Ni obaashwie ehiɛ shi. Ni obaanya. Ni obaawie ekoŋŋ akɛ, oh, oh, Nungua Jaasetsɛ, lɛ mijɛ lɛ aahu. Mijɛ lɛ akɛ kpaako egbo lɛ, kpaako majɛ lɛ jogbaŋŋ. Obaawie yɛ court. Jemawɔji kɛ sisai ni yɛ mli yɛ wie, amɛ baabi bo sane. Gbekɛ, taflatsɛ, ojɔ awa, oja akpokpolonto. Ejaakɛ onine lɛ ahɔ akpokpolonto du naa, taflatsɛ. Ebaafo waa. Yes. Mla. Mɔ ko mɔ ko efeee mla. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni efee mla. Nuumo nɛɛ ni ta shi nɛɛ, kɛ ŋmɛnɛ atswa lɛ Nungua police station, ni akɛtao lɛ. Yɛ bulɛ naa ebaanyɛ akɛ akɛ Monday efee busy, Wednesday ebaafee mɛni? Ebaaya. No hewɔ kɛ state ko ele mɔ ko ni julɔ ni, ni ekɛ ele mɔ, taflatsɛ. Sɛ mɛni hewɔ, mɛni hewɔ ni obaakɛɛ amralo foi? Sa shwɛmɔ hiɛ shi kɛkɛ. Nii Ablɔ send audio ko ha mi ni mibo toi yɛ, mɔ bi lɛ Nii Ablɔ, yoomo anɔkwale. Nungua Jaasetsɛ Asumadan nɛɛ julɔ ni nɛkɛ. Eya, efee mi egbele. Efee, I mean, what is all this? Kɛjɛ Ablotsiri. Wɔbaana yɛ court. Miwie pii. Taflatsɛ, miwie. Nuumo ewie. Awo ŋwo ewie. Mibɛ nɔ ko mawie dɔŋŋ. Mitswa ni majura bla wɔ fɛɛ. Emale. Wɔŋkɛɛ lɛ. Wɔŋkɛɛ lɛ. Kɛ wɔgbe naa, wɔbaalomɔ lɛ yɛ gɔŋ mli, efee ŋshɔ mli. Wɔlomɔ lɛ momo. Kɛjɛ nyɛ wɔlomɔ lɛ ni etɔ wɔ. Wɔyɛ daa fe 50 cartons. Wɔlomɔ lɛ ni etɔ wɔ. Wɔkɛ lɛ baakpe. Wɔkɛ lɛ baakpe. Wɔkɛ lɛ baakpe. Wɔla lɛ ko kɛ. Mikɛ bo si bo mɔ. Okɛ mi ekpe, okɛ yoo ko ekpe. Kɛ bo si bo mɔ, okɛ mi ekpe, okɛ yoo ko baakpe. Okɛ mi ekpe, okɛ yoo ko ekpe. Okɛ mi ekpe, okɛ nuu ko baakpe. Kɛ bo si bo mɔ. Mɛi ni wɔsɛɛ amɛfee bibioo, wɔbuuu amɛ. Nɔ ni amɛfeɔ fɛɛ, wɔfooo amɛ daa, wɔbuuu amɛ. Shi agbɛnɛ wɔgbo wɔhe nɔ. Mɔ ni sumɔɔ efee, wɔkɛ lɛ baakpe. Wɔkɛ lɛ baakpe hiɛ. Court mli baawie. Wɔkɛ lɛ baakpe nuu kɛ nuu. Wɔkɛ lɛ baakpe yoo kɛ yoo. Wɔkɛ lɛ baakpe. Wɔkɛ lɛ baakpe. Kɛ ele be ni afo tsina, yaba tua, aloo mɔ ko egbo ni afo tsina, lɛ yitso afoɔ, kɛ ele. Kɛ mɔ ko yahe guɔ po ni efo, lɛ yitso afoɔ. Kɛ mɔ ko hiɛ guɔ lɔ ni etswa shi, lɛ etswa shi. Wɔkɛ lɛ baakpe. Wɔkɛ lɛ baakpe hiɛ kɛ sɛɛ. Wɔkɛ lɛ baakpe. Gbɛtsu po ni awo mi yɛ London, ni tee jɛmɛ. Nyɛmi nɛkɛ, nɛkɛ bɛ ni awo. Ebɛ ŋa hu po. Shi kɛ nyɛkɛɛ maŋ lɛ gbɛi lɛ, abaayoo lɛ gbɔmɔ, mɔ ni eji kɛ nɔ ni ehe ni efee maŋ fɛɛ. Nana biɛ nɛɛ, Tɛsa nɔ jɛ, gbɛi ji Achimota ee. Achimota. Ofainɛ onu mishishi. Ni wɔta biɛ ni wɔyɔɔ fɛɛ, wɔmiiwie Ashitey ko ni wɔfee mɛni, wɔsue lɛ. Ofainɛ obo toi. No hewɔ, hiɛmɛji awiemɔ, tsu mli afeɔ yɛ, awie yɛ mɛni, maŋ jaa nɔ. Ofainɛ onu mishishi. No hewɔ nuumo lɛ, etsɛŋ gbɛi. Gbɛi lɛ etsɛŋ gbɛi. Shi taflatsɛ, mɔ ni sa ni awieɔ, ele ehe. Ni kɛ be shɛ, ni sa ni egbɛi aba maŋ jaa nɔ, ebaaba maŋ jaa nɔ. Kɛ nɛkwɛ, be Abraham kɛ eŋa ni akɛ amɛ kpe ni no mli atɔ̃ ni agbe amɛ. Nɔ ni Abraham kɛɛ eŋa ji, kɛ abi lɛ, mɛɛ bi lɛ, ekɛɛ amɛ akɛ enyɛmi yoo ni jeee eŋa ni. Eŋa bi lɛ akɛ jeee bo okɛɛ akɛ esaaa ni gbɔmɔ male oo. Ni Abraham kɛɛ lɛ akɛ aya anɔkwale ko ni efeɔ mɛni, ejwaa maŋ. No hewɔ hiɛmɛji awiemɔ, jeee fɛɛ ko awieɔ yɛ maŋ jaa nɔ. Lɛ ji Nungua lɛ etoɔ ni efeɔ mɛni, ekpaa kusumtsɛ ni. No hewɔ ni ekɛɛ etsɛ gbɛi, etsɛ gbɛi, shi be ko, be baashɛ ni mɔ diɛŋtsɛ egbɛi baaba maŋ jaa nɔ. Wɔ, nɔ ni misanebimɔ ni tsa nɔ, etsa misanebimɔ klɛŋklɛŋ nɔ. Akɛ wɔmami lɛ ni ewieɔ, ekɛɛ bɛ wɔyoo ko ni atsuko ekusum hu ehako lɛ. Ni susumɔ ji akɛ lɛ hu ehe yɛ nɔ ni yaa nɔ mli. Yɛ heshibaa mli, namɔ ji nɛkɛ mɔ krɛdɛɛ nɛɛ? Yoomo ewie, edamɔ jɛmɛ nɔ. Yoomo kome too nɔ. Mikɛɛ tsɛmɛi awiemɔ, kɛ akɛɛ tsɛmɛi, mikɛɛ yei fɛɛ, lumɛi awiemɔ, tsu mli awiemɔ, ejeee maŋ jaa nɔ. Kɛji ona, kɛ ona ni wɔyei, majiatsɛmɛi, jaasetsɛ, ete shi kɛ hiɛdɔɔ, tsɛ hiɛdɔɔ naa shikpɔŋ ko taflatsɛ, esaaa ni wɔta abagwa mli nɛkɛ. Ofainɛ onu mishishi, shi be ko shɛɔ ni akpɛ kponto. Ehiɔ nɔ naa, obi akɛ akpɛ kponto feɔ mɛni? Lɛ ehiɔ lo, lɛ ehiɔ lo. Agbɛnɛ naagbee sanebimɔ, yɛ wiemɔ mli lɛ, bɛ minu shishi akɛ ekolɛ shikpɔŋ he ni awieɔ nɛɛ, bɛ kɛ, be ko egɔɔ ni. Shi miitao mlijalemɔ akɛ, ani be mli ni nine baashɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, no mli akpa mɛi fuu yɛ jɛmɛ hewɔ ni nine shɛ shikpɔŋ nɔ, ni ani no ma nɔ mli akɛ no mli egɔɔ ni lo? Ni shikpɔŋ ma hiɛ mɔ ko nɔ ni, ni efo momo. Okay. Ni ahe shikpɔŋ ko yɛ Sege, about 53 acres. No nɔ ama factory yɛ. Shi jɛmɛ hu sane. Ni akɛ oshikpɔŋ nɛɛ kã shi namɔ nɔ atsɔɔ mi, ni apay, akɛ kɛ ni. Mɔ ko yɛ biɛ ni obaanyɛ oye mi odase po akɛ mikɛ shika ko wele ni kɛ amɔ ko ya. Mɛni e register kɛ mipay bo, mipay bo, ya, nitsumɔ yɛ ŋka fee. Ni ni mifee nitsumɔ nɛɛ, sɔlemɔ tsu mi yɛ. Shi nyɛmimɛi Gamɛi, no hu wɔtsuɔ nii yɛ jɛmɛ. Mɔ ni ta ablotsiri yɛ bɔɔla ewoɔ, ni akɛ nyɛ akɛfee nii jɛ bɔɔla ewoɔ. Wɔbɛ ni jeee akɛ gɔɔ ni afufui mɛi. Jeee nuumo factory pɛ. Jeee nuumo factory pɛ ji nɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Taflatsɛ. Nuumo factory jeee pɛ yɔɔ jɛmɛ. Afa gbɔi. Sɔɔmɔ akɛfee sɔɔmɔ yɛ jɛmɛ. Gbɔi fee sɔɔmɔ yɛ jɛmɛ ei. Bɛ la na nɔ da baawie. Shi nɔ ni taflatsɛ. Gbɔmɔ efee. Ni ekɛ wa maŋbii yɛ. Kɛ nɔ ni ahe maŋbii ashika yɛ mli yɛ. Too ni bo na support. Sɔɔmɔ kɔɔtu atsu ohia ei. Wɔfɛɛ wɔle. Kɔɔtu atsu ohia. Shi no mɔ atsu nii ni apay bo. Tɛlɛ mi ba wɔ yɔɔ mli. Kɔmɔ sɔɔmɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Sɔɔmɔ different, different mɔ six yɔɔ jɛmɛ. Kɛ factory ko bɛ too. Etee shi, etee shi kɛkɛ. Ni ekɔ. Shi maŋ hu. Ni nine yɛ mli akɛ shi oo. Ekɛtsu nii. Maŋ nine bi mli. Ni nɔ fɛɛ nɔ ya nɔ nɛ. Be wɔ, mɔ ni le yɛ le. Shi ashite ko yɛ. Nyɔ kakadaŋ. Shwane kakadaŋ. Shi nɛ na difference yɛ biɛ, ni obo da tɔ gba shɔŋ. Bɛ nɛ na kɛ kɔɔte, Hausa gɔɔ mli nɔ ni wɔwieɔ kɛ industrial area kɛ nuumo nɔ difference agbo mli ei. Lɛ nɔ afuko mɔ ko yɛ jɛi dã. No fine, but wait, afuko. Kɔla akɛ mɔ imagination akɛ maybe jɛmɛ, one day akɛbaafee mɛni. Gɔɔ. Shi mɛi komɛi anɔ ni, ni maŋ nine yɛ mli. Ofainɛ onu mishishi. Government bungalows diɛŋtsɛ be shɔ ni akɛɛ akɛ ni afee mɛni. Ahɔɔ. Aloo e happen nakai. E happen nakai. No, ŋgbɛ ni etsɔ julɛ yɛ. But it is well. Ŋkɛɛ sane ni yakɔ tɛ kɛ fɛɛ awie pii. Awo, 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 abai, ekuto, eku, eku, ena bɔ ena, manye o manye, adiba kɔkɔ. Awo, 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 abai, ekuto, eku, eku, ena bɔ ena, manye o manye, adiba kɔkɔ. Awo, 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 abai, ekuto, eku, eku, ena bɔ ena, manye o manye, adiba kɔkɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Akɛ agoo. Ŋmɛnɛ mɛi, ŋmɛnɛ Jufɔ ni ma Jufɔ, naa ma Jufɔ. Naa Nyɔŋmɔ Tweduampɔn Kwame kɛ ŋa Asaase Afi Afi abaajɔ daa nɛɛ nɔ. Naa, shia nɔ onukpai fɛɛ abanu daa nɛɛ eko. Nuŋua wo wɔ 99, wɔŋtsɛ nyɛ fɛɛ, kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Adanshwila. Naa, wɔle ŋmaa kuribi abɔ, ni wɔbaale nyɛ yi abɔ, wɔŋtsɛ nyɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbanu daa nɛɛ eko. Bɛ jeee nɔ ko, shi nɔ ni ewɔ ni wɔba biɛ ji, oblanyo ko ni atsɛɔ lɛ Ashitey Quaye. Bɛ Soo lɛ, wɔtee Amamprobi Sohaa. Nɔ ni wɔnu pɛ ji, ekɛɛ wɔjaasetsɛ egbo. Enɛ bagba wɔnaa, ni eba wɔ atrɔma. Lɛɛlɛŋ wɔbabote ni wɔya wɔjaasetsɛ gboko. Lɛ mɔ ni ekɛɛ agbo lɛ, egbo tswane mle, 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 mle. Egbo tswane hulu, anyɔ enɔ. Nyɔŋmɔ kɛ enɛ, enina lɛ. Kɛ ŋwɛi gba, eyi enɔ. Kɛ kɔɔle, aha lɛ nii, eni, aha lɛ nii. Sakumɔ kɛ lɛ aye. Lantu kɛ lɛ aye. Wɔwɔi fɛɛ ni yɔɔ GaDangme lɛ fɛɛ. Wɔlomɔ lɛ wɔha lɛ, wɔsama lɛ wɔha lɛ, wɔsama lɛ. Ni egbo, ni katapila etswa lɛ, katapila etswa lɛ. Ni alo lɛ kɛ sofi, egbo wo tumi, ni esha, ni ewo kɔkɔmi. Nɔ ni ejɔɔ, ebɛ nɔ. Kɛkɛ adeka aba. lɛ egbɛ ejɔ. Agbɛnɛ kɛ awo gbonyo eha wɔ, lɛ egbɛ ejɔ. Shi kɛ awo gbonyo eha wɔ, ni ekɛɛ nibii sɔŋŋ. Nɔ ni wɔyɔɔ fɛɛ, nɔ ni wɔyɔɔ onu. Ni ona wɔ lɛ hu, ni mɔ ni yɔɔ atsɛɔ mi Ofobi. Mijɛ Ga Salaba. Nɔ ni yɔɔ mijɛ Gbese. Ni mikɛɛ bo akɛ nɔ ni wɔyɔɔ miitao mikɛ bo baakpe. Wɔkɛ bo baakpe. Mɔ ni hɔ sɛɛ ni efee anɛ fɛɛ wɔle fɛɛ. Wɔle fɛɛ. Mɔ ko wɔko lɛ manyɛ. Ni mɔ ko wɔko lɛ lɛ hu, wɔmɔɔ lɛ. Wɔmɔɔ lɛ. Ni ekɛ bo feɔ buulu anii, ni efeɔ kwashia anii, ni ejɔɔ gbɔbu wulɔmɔ kɛ nibii fɛɛ. Jeee daa wɔfo he. Shi wɔje gbɛ wɔbuuu lɛ. No wɔfo he daa wɔmiibɔ bo wɔŋ. No gbo baagbo shwane mlemle. Shwane omanye aba.